Амыр-мендиңерни айтырбышаан, чаа үнүп келген 2023 чылда «Тыва чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавыстың баштайгы үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бөгүн бистиң аалчывыс Тывада сураглыг шүлүкчү, журналист, публицист, Тываның улустуң чогаалчызы Кара-Күске Күнзекович Чооду. Экии, Кара-Күске Күнзекович. Тыва чоннуң аразында дыргын кылдыр ады тараан, улуг-биче шупту таныыр журналист Кара-Күске. Чорук чораан санында-ла чогаал база чогаадып кээр, шүлүкчү дээр атты база чүктеп чоруур Кара-Күске деп силерни эрткен векте-ле эш-өөрүңер, журналистер, чогаалчылар шүлүктеп, баштактанып, адай берген турган. Бистиң амгы үеде тыва чечен чогаалда эң-не улуг назылыг коллегавысты, акывысты чалап алгаштың, солун чугааны чорудуп эгелээр-дир бис, Кара-Күске Күнзекович. Кижи төрээн черлиг, төрээн ада-иелиг, төөгү-дөстүг дээр болгай. Силер бодуңарның дугайында, төрээн чериңер, дөргүл-төрелиңер дугайында көрүкчүлерге чугаалап бээр силер бе? Чаа, эргим көрүкчүлер, силерге бо чаа чылда болза шупту экини күзедим. Ам эрги үени чугаалап бээр дээрге, ам мен ам эрткен чүс чылдың элендизи, бо чүс чылдың богу кижи-дир мен. Көңгүс. Ынчангаш ам бо сөөлгү ону техниканың бо хак чөрүн мен ам бажыңымда ам хак чүве бар-даа болза, ол чүвени ажыглап шыдавайн турар. Бо телевизорну өзүн эки көрбейн тур мен. Ам кылып шыдавас кижи-дир мен. Шак мындыг. Төрүттүнген чылым дээрге мээң ам паспортум көөрүмге тамагалдай 1936 чылдың май 5 деп каан. А херек кырында мээң төрүттүнген черим ам болза Өвүрнүң, ам Борашай, Борашайның Муулу-Хемде Тыва-Кежиг аскы. Аңаа төрүттүнген кижи мен. Ооң соонда ол үеде ындыг документ тоспас турган, 10 чыл эрткен соонда, төрүттүнген соонда 10 чыл эрткен соонда ам документ берип эгелээн, ханды бижип каан болза, ынчан ам Самагалдайга турган болгаштың, ол Самагалдайга төрүттүнген деп каан. Ындыг-дыр. Ол шак ындыг байдалдыг. Ада-иеңер дугайында чүнү чугаалап бээр силер? Ада-ием дээрге ам, ачам дээрге лама, шаанда ам ол Самагалдай хүрээзинде баштыг ламалар ол ачам, ачамның ачазы, ооң ачазы. Ам ол улустар шуптузу ламалар болган ол. Ламалар чурттап турар. Оон харын 29 чылда бо кончуг улуг дүвүрелдиң хурал болган соонда, ам ачам ол хүрээден үнгеш, садыг школазынга кире берген. Садыг школазынга тургаштың, та канчап нам кежигүнү апарган. Ынчангаш улаштыр нам школазын доозупкан. Кончуг депшилгелиг кижи турган-дыр. Нам школазын дооскан соонда ам Чөөн-Хемчиктиң Арбек кожа школазының секретари, а мээң кончуг улуг должностка ажылдап кээп турган кижи ол. Ындыг-дыр. 35 чылдарда, 35 чылга чедир харын. Силер 1936 чылда сарыг күске чылында төрүттүнген дээр-ле болгай але. Ийе. Ынчангаш-ла адыңар оон үнген боор аа? Ындыг. Ам сарыг күске дээрге адым, бодум ам шуут ам карарыпкан кижи канчап боор. Ам улустар ынчалдыр адай берди, чеже сарыг дээрге ам кара кижини канчап сарыг дээр боор. Ынчангаш ады оон үнген. Ийе. Ийе. Шанчып баран. Бистиң чогаалчыларда чогум дыка солун аттарлыг чогаалчылар бар деп билир бис. Кызыл Эник, Сарыг Күске дээш-ле чоруй баар. Ийе. Олар дээрге кончуг тываларның шаанда ажы-төлүн камгалаар сорулгалыг, арай ындыг солун аттар-биле адап турган байдалдарындан кончуг кижилер үнгүлээн ындыг улустардан. Бо төөгүге силер база катчып турар хевирлиг силер, Күнзекович. Ийе, ол улустар ат адаарда ынча үнер, ол хамык, ол адап каан атты, ол хамык арыглаар-даа күжүнде, күш-даа бээр күжүнде, мээң-даа чурттап чоруурум база-ла ол аъттың ачызы деп бодаар мен. Ынчалза-даа мен аъдымны 1963 чылда солуп турган болдур мен. Кара-Күске эвес, Кара-оол деп солуп туруп каан. Кара-оол деп солуп турга, 2006 чылда ол хире келгештиң катап эрттирдим. Чүге дээрге оон бээр 2006 чылга чаңгыс-даа мени Кара-Күске дээр, чүге Кара-оол дээр кижи чок. Дөмей-ле Кара-Күске, Кара-Күске, Кара-Күске. Ам катап аътче кирген, ам мында борам. Адап каан аътты. Школага болгаш черле өөредилге, өөренип чораан черлериңерни чугаалап бээр силер бе, Кара-Күске Үндү-оолович? Школага дээрге ол эң башкы мен деп чугаалаан, өөстүң чанынга ол бажың тудуп каан, ол школа аът деп-ле. Оон ол 43 чылда орта бир дугаар класска кирген, бир хүн өөренген кижи мен. Чүге дээрге мээң турар өөм көжүп келбээн, өг чок болган. Ам чаа ол бис ам 30 ажыг кижилерге аъттыг келген бис. Оон ол аъттыг улустар, ол школачы өглүг улустар ол өөнге тургузуп каай-ла, чанып кааннар. Чанып каан улустар дыңнаан, мээң авам дыңнап кааш, менде ам өг чок-тур дээрге, авам маңнадып келгеш, аъттыг мени алгаш чорупкан. Ам ол чаңгыс өөренген-даа, чаңгыс школаны көргеним ол-дур. Ооң соонда ам келиримге-ле ханы бир чыл эгелеп чорда-ла, 10 шак өөренип чорааштың, бир катап аңараан, ооң соонда ам чораан, ынчангаштың өөренмээн, школаны кагган. Ооң соонда 1948 чылда ханы ам Самагалдайга келгештиң, бир дугаар класска кирген. Ынчан ам 12 харлыымда өөренгештиң, ам 7 чыл школазын доосканым ол. Чүге дээрге ам 7 чылдан өске ындыг школа чок турган. Чеди класс дооскаштың ам болганым ол. А бо чогаадыкчы салым-чаяаныңар школага илереттинип турган ирги бе? Ам чогаадыкчы дээрге бо улустуң айтырар чүвези болган. Ынчалза-даа мен ам мындыг кончуг айтып турар чүвем чок-тур мен. Чүге дээрге мен ам школага өөренмейн турумда-ла, ол авам дээрге Кызыл-Овга кирер кижи. Хамык улус дээрге ында дем бижик өөренип турар аан. Ам бижик өөренип турар улустар, мен ам 5 харлыымда сугуза, а менден айтырар, өөренип тур сен бе дээр. Та мен ам ынчангаш улустарның аайы-биле мен улусту меңээ база өөредип турар. Ам ынчалза-даа мен ам ол чүвени эки чөлеп саарас мен. Ынчалза-даа ынчан бодум бижиптер апарган мен. Мен бодум бижээн чүвени бодум билир мен. Ынчалза-даа мээң авам, ачам олар ону номчуп шыдавас. Силер ам чеже-даа орай школаже кирген болза, ол үжүк-бижикти шагда танып көрүп алган. Мурнунда. Ийе, билип турган чей силер. Билир, мен бодум ол чүвени өске билбес мен. Ам ынчалза-даа өске мен бижиир чүвем бар эвес, мен билбес мен. Ынчалза-даа ол соң кол үе, кол үези ол үеде улустар шупту кожамыктаар аан. Ол кожамыктар дыңнап алгаш-ла, ол кожамык чаңдыг база кожамык бижип-ле. Ам бодап көөрүмге, ол ам чогаал деп чүвениң эгези ол хевирлиг аан. Ийе. Аас чогаалы черле канчаарга чечен чогаалдың үндезинин салган, чечен чогаал чедертип киирген бистиң ол өнчүвүс аас чогаалы болуп турар-дыр ийин але. Ийе, ынчаарга силер ам журналист болу бээр мындыг тускай эртем дооскан силер бе азы канчап черле журналистикаже орууңар эгелээн ирги? Журналист дээрге мен ол ам школага кээримге, ам школага та холум үжүн эки турган чүве, хана солун кылып каан. Школаның хана солуну эки өөредилге дээш ындыг солун турган. Ол солунга, солунну ам мен бижип турар, үргүлчү солун үндүрүп турган кижи мен. Кожууннуң бурунгаар солуну бар. Ам бодап турар, ол хана солунга бижип турган чүвемни аппарып бердим. Солунга аппарып бээримге, ол соң хүлээп алган. Ынчалза-даа меңээ демги тайылбырлап берди ол. Ам солунга бижээн хоржок. Ам дуу маргылдаа эртти, дуу класс шагы чүү болур. Ам ол чүвелерни-даа бүдүү билир дидимге, ол бурунгаар солунга аппарып берип турар. Ынчаандыр чүү бижип Чоорту кире берген чей силер ол солун ажылынче. Чон менде кыдырааш 1953, 1963 деп каан. Ол кыдыраажыңар көр. Ол кыдыраажым бар. Ынчаар ол кыдыраашта ол хамык чүвениң баштайгы шүлүк шаап чүве ында кирген чүве. Ол ырас солунга ажылдап турган. бо шын солунга ажылдап тургаштың, көдээ ажыл-агый килдизиниң эргелекчизи турган кижи мен. Ынчангаш ол үеде дээрге номчукчулар-биле харылзаа, бижикчилер-биле харылзаа, телефон чүве чок аан. Ийе. Шупту улустар мында дээрге 257 кижиниң даңзызы бар, адрестери бар. Мында көөр болзуңза, 161 дугаарында атты көөр болзуңарза, бо мында бижип каан болза, кайда бардың? Доваарцай Ховалыг Сарыг-оолович. Доваарцай Ховалыг Сарыг-оолович дээрге ам адрезин бижип каан. Тес-Хем кожуун, Самагалдай суур, Ужарлыг-Хем кудумчузу, бажың 3, квартира 2. О, бистиң бо баштыңывыстың ачазы ши. Ийе. Ийе. Ам баштыңывыс, Чазак баштыңының ачазы ол-дур. Ийе, мен ол кижи база аажок эдержип келген чүве. Ындыг-дыр, ийе. Ынчаар ол кижи аңаа Самагалдай школа, мээң школамның директору турган. Аңаа база таварыштым, ужураштым харын. Ындыг-дыр. Ол ам ынчан бо Чазавыстың даргазы ынчан школачы турган ол, мээң школамга өөренип турган. Шак мындыг, шак мындыг, мында 279 кыдыраа бо улустарны так бижиир, ол дыка солун. Ындыг-дыр. Ам бо 165 дугаарында болза, Намчылак Окан-оол Кыргыс-оолович. Ол адыр-сөзү бар. Намчылактың ачазы ши. Ийе. Ол кончуг артизивистиң. Ындыг-дыр. Ам ынчангаш ол артистер келген санында меңээ кээр. Ол мында ол база келгеш барды, база чоруп тур ол. Силерниң күш-ажыл дептери 1954 чылда. 54 чылда эгелээн. Школа доос, чеди класс дооспайн-ла, колхоз хой кадарга өөрени кирбээн. Ол ам мээң күш-ажыл дептерим ол. Бир дугаар бижии кадарчы. Ийе, бир дугаар кадарчы. Солун-дур. Кадарчыдан эгеледим. Ийе. Кадарчыдан эгеледим. Ооң соонда ам студентилер, ам чаза ажылдааным бетинде колхозка тракторист база турган мен. Ол база ол күш-ажыл дептериниң студунда бижип каан. Дыка солун. Тракторист деп чордум ханы. А ооң соонда каш чылдан тура шуут үзүк чок бо журналистикага ажылдай берген силер? Ол ам 54 чылда школа дооскан, ооң соонда 60 чылда бо биледим бар мында, 60 чылда штаттан ол «Тываның аныяктары», «Молодёжь Тувы» деп солун турган. Ында орус улустар кады ажылдап турган. Светлана Козлова, ол Валерий Шаровье дээштиң. Ол билет, ол билет бо. Ол үениң билеттери ындыг дыка шынарлыг болгаш чаптанчыг, кончуг билет. Шупту мындыг турган-дыр бо. Ол маңаа студент келиримге-ле, бичии кады ажылдап дээш-ле, ол чайгы дыштанылга үезинде күзүн чоруй баар сен, айбас силерге кам чавыр ол «Тываның аныяктары» ажылдап келген. Күзүн келген, күзүн ам чоруурум ол дээримге, салбас. Ам мынча бо бажың база берген. Мында көрдүм, СССР-ниң журналистер эвилелинче силер 68 чылда кирген-дир силер. Ийе, 1968 чылда кирген, ийе. Бо херечилели бо. Ийе, юбилей болуп турар бо чылда. Ийе, ынчангаштың ам бүдүн дем век, бир век чыгыы ажылдап турар. 53 чылдан бо хүнге чедир санап турар. 70 чыл иштинде. 70 чыл, 70 чыл иштинде. Ам-даа ажылдап чоруур. Ам-даа бажыңында стол долдур ол хамык кылыр ажылын планнап алганда, салып алган, бижиттинип орар-дыр. Кара-Күске Күнзекович. Мындыг ажылчын. Ынчаарга ам журналистика талазы-биле ындыг-дыр. Бис ам шупту чон билир, шупту көрүкчүлер таныыр, силер дээрге ам дуу ол бүдүн бүгү назыныңарда журналистика ажылын чорудуп келген силер. А чогаал ажылынче чогум кажан кире берген боор силер, Күнзекович? Бир дугаар чогаалыңар кажан парлаттынган? Ону айтыр улустар хөй. Мен ам чүнү эки чугаалаарым, шак ынчан дээштиң эвес, мен ам ол бижик бижип эгелээнимден бээр-ле, ана ол кожамыктар чогаадып турган болур ийин. Ам улустуң кожамыктарын дыңнап алгаш-ла, база шаңай, база эшиптесип, база кожуп-ла. Ынчап турар-ла ам 40 чылдарда ам бодум шыдавастым. 50 чыл менде кыдырааш бар. 1953, 1963 деп каан. Шаанда ол мээң баштайгы солун көңүн, демги «Күжүген биле күске биле күжүген» деп каан шүлүүмден эгелээшинде баштайгы шүлүктер шаанда кирген. Ол оон көрүп аарга-ла, ханам улустарның Аас-чоок кожамыктан эгелээш ынчалдыр бижип чораан кижи бе? Ындыг-дыр, ийе. Ажыы-биле чугаалаарга, силер ам ана ол тыва дыл, тыва сөстү кончуг эки билир болганыңардан, ол чайгаар-ла кожамыктар төрүттүнүп, көрген-билгениңерни шүлүкче шилчидип, мынчаан кажан кире бергениңерни безин эскербейн барган чүве силер. Улуг кижи билир эвес. Ындыг хевирлиг-дир, ийе. Ынчаарга силерниң үндүрген номнарыңар ам саны чеже чедип турар ирги, Кара-Күске Өнзекович? Ам 40 ажыг-ла чүве ханы. 40 ажыг. 40 ажыг, оларның иштинде колдуунда дең кезии уруглар чогаалы болуп турар. Оон оларның иштинде мында бо журналистер санап турда, чеди ном журналистика талазы-биле. Ийе. Деп болза ынчап турар чорду. Ынчаарга уругларга бижээн чогаалдарыңар дыка солун болгаш дыка шыырак турган болдур ийин. Черле ол уруглар чогаалын сайгара бээрге, силерниң ол баштайгы номнарыңар, баштайгы чогаалдарыңар көстүп кээр. Ам уругларга ырап барган шүлүктер база эңдерик але. А менде чүгле бижидип кааным 30 хире ыры бар уругларга. Ам ниити саны болза, мээң сөзүмге бижээн, мен бо кайгай улус-даа, ам бо компьютерлер кижи чүве оттавазан, бо концерттен дыңнап каай-ла, ам ол кижиниң номун көөр чүве. Ынчап тургаш, компьютерниң номнарын менде ам 40 хире ном садып алган мен. Шак ол номну уштап бижип кээримге, менде ниити мээң сөзүмге бижиткен ырылар 260 чедип турар. Дыка көвей-дир шуут. Ана ону мен эскерген эвес чоп, ол компьютерлиг кижи оттавас. 260. Ам ол чыып-чыып кээримге, ындыг болган болгай. Ынчаарга чаңгыс шүлүкке аңгы-аңгы композиторлар-даа бижип каан боор, ындыг-дыр бе? О, чамдык чаңгыс сөске 10 ажыг, эгезинде болза ам конкурстуг чүвелерге дээрге 40 суг болур аан. 10 шүлүк шүлүп кааштан, комиссия үндүрерге, чаа, бо 10 аялга артар-дыр деп каан аан. Ынчангаш ол 10 аялганың автордан шуптузун шаңнап каан болур. Ону мен олуржуп турдум, база киржип турдум, эзир-караан суг болза ам, ынчаар үндүрүп турдулар база. Мооң мурнунда ол ыры, шүлүк, аялганы чонче үндүрер мурнунда кончуг улуг шилилге кылыр турган ындыг аа. Муңгарай шилир турган ол. Ийе, сөзү кандыгыл? Сөзүн дээрге, ийе. Аялгазы кандыгыл дээш шуптузун көөр, хыналдага алыр, чөпшээрелди бээр турган. О, менде ам бир ном бар, ам сөөлгү ном ол, чогум ыры ном эвес, ыры дугайында ном дийин. Ырлавас кижиниң ырлары деп турган. Шак ында ону көөр болза, 60 чылдарда суг болза, комиссия турган. Ол комиссияның сөзүн көөрүн, сөс дугайын көөрү, комиссияның даргазын көөр болуңар, ында Ширшин суг бар, Долчомаа суг бар. Ол чон шупту ол комиссияның аттарын дөгерезин бижип каан мен. Чылдар аайы-биле. Ол комиссияда муңгарай хөй кижилер кирген турган. Шаң достарым сөстү шилип кээр турган. Ооң соонда аялга чогаадыр аан. Ынчангаштың аялганы база-ла аялгага сөс эвес, сөске аялга чогаадыр аан. Ийе, ийе, ийе. Сөске аялга чогаадыр. Ам бистиң чогаадыр компьютерлер аялга бижип олурар. Кандыг таварышкан сөске киирип бээр аан. Киирип бээр, ийе. Ындыг эвес, башкы сөстү көрүп алгаш, шак ооң соонда ол сөстү ам боданып турар, аңаа таарыштыр чогаадыр, ам ыры, ёзулуг ыры болур-дур. Ынчаарга силерниң чогаалдарыңар болза эзир-кара деп темага хөлчок ындыг делгереңгей апарган, эзир-кара дугайында чүнү чугаалап болур силер? Ону шаанда улус ынакташпас турган. Ол эзир-кара чугаалашкан, ол мээң төрелдерим чанынга чеде бээримге-ле, ынакташпайн баар. Ооң соонда 1988 чылдың декабрьның 24-те үнген «Тываның аныяктарынга» ол Баян-Тала Куулар орус лама эзир-кара дугайында бижип каан. Ынчаарга ол материалды ол солуннуң редактору архивче чорудупкан. Бо шын чүве, шынап там бо аътты репрессия деп тургаш чорудурга, ооң соонда архивтиң ажылдакчызы Николай Күнчүң ол харыы берген. Шуут репрессияга таварышкан, репрессия улуг айтырыг тургустунуп келген. Ынчангаш ол Николай Күнчүң «Шын» солунга, ооң дуңмазы бо кожа Юрий Аранчын «Тувинская правдага» шупту бижээш туруп бээрге, оон тускай организация тургустунган, оон соонда мемориальный эртем база тургустунган. Ол аразында мен ол Эзиргаранны дээрге, ол Эзиргар дугайында хамык чүвени ысып, ном-нам, каш-даа ном үндүрдүм. Эзиргар тускай демги бо республика чергелиг Эзиргар байдал база турган. Ийе. Ол Эзиргар байдал база кылган, 10 ажыг чыл төлеп келди. Че, оон Эзиргар дугайында ол демги ындыг кожуун, ындыг хамык чүүлдер база эртип турган. Ынчангаш ол Эзиргараның ол көдүрген айтырыы дээрге ол мемориальный эртем база тургузуп, ол хамык, бо хамык айтырыгларны шак ол ынчан ол дораан айтырып үнген. Ол материал болза-биле ол чүвени кылган. Ындыг-дыр, ийе. Ам бо уран чүүлдүң аңгы-аңгы адырларында Эзиргара тарай берген болгай-ла. Эзиргара дугайында сам-даа чогааттынды, тургустунду, ыры-шоор бар-дыр, тураскаал, скульптура бар. Ынчаарга ол Тываның бир солун кезиинде Тываның, тыва кижиниң чоок өңнүү аът безин репрессияладып турган. Ол Тывага болган кончуг солун төөгүнү силер ынчаан мөңгежидип тургузуп эккелген деп бис ынчаар билип турар бис. Ындыг, ийе, Күнзекович. Силерни эскерерге, амыдыралдың бо аңгы-аңгы адырларын черле кулааңар дыыжы, карааңар көскү болгаш ындыг бе? Кадыкшылга хамаарышкан, дуу ол спортка хамаарышкан, аңгы-аңгы байырлалдарга хамаарышкан, амгы үениң йөрээлдерин-даа ном кылдыр бижип турар-дыр силер. Ол бүгүнү ам канчаар черле шилип ап турар-дыр силер? Ол ам кижи шилиир ам. Ол амыдырал көстүп келген, ол амыдыралды бижиир, көөр, ону демдеглээр. Мен ам журналист болза, катпас аргам чок дээр. Ам чижээлээрге ам 1960 чылдың төнчүзүнде, 70 чылдың эгезинде ол мени бир катап ол башкылар билиилер институт келди дээн. Чеде берген, чеде бээримге, мен дээр ол башкылар садик, тыва программа чок садиктерде кайда мынча эдер чок дээн. А мен чугаалап, мен садик чүве көрүп көрбээн кижи-дир мен. Ам бо садиктер ам тургустунган, ынчалза мен чаңгыс садикке кирип көрбээн кижи-дир мен. Мен билбес чүвем-дир дээштиң, шуут хойталаарымга, ам хоржок, боттардан орус садик программазын меңээ көрүп берип кааш. А моон көрүп алгаштың, моон үлегерлеп бижи дээн. Ам үлегерлеп бижээштиң, баштайгы садик программазын кылдым. Оон соонда программага ийи номчулга номун база кылдым. Оон соонда 10 чыл эрте бээрге база чедип келгеннер. Ам баргаш, ам ийи дугаарында киргеш, ам ол чүвени база, оон соонда ол ынчан өске улустар база кады кылган. База демги номчулга номнар. Ынчангаш мен анаа-ла ындыг черже киир тырттыра берген. Бир көөрүм бол ынаар, бир-ле чүвени кылып алган турар. Көрүп турган кижи канчаар боор ам. Ындыг-дыр. Ынчаарга силер 1992 чылда күрүне шаңналының эдилекчизи болган силер. Черле силерниң аттарыңарны көөрге дыка солун. ССРЭ-ниң хүндүлүг донору, күрүне шаңналының лауреады, Кызыл хоорайның хүндүлүг хамаатызы дээш, мындыг бедик аттарны силер ап келген силер. Чогаал шаңналының дугайын чугаалап бээр силер бе, Кара-Күске Күнзекович? Ол чүве мен ам бо амыдыралымда мен ам ол чүвени бодум биле эскербес-тир мен. Бир-ле ындыг чүвени кылган турар. Ам ол Тываны соңгу чүкке деңнештирер чүве дээрге, ол шагда-ла эгелээн бо Чазак ону эскерип кааны. Мен дээрге 1965 чылда ханы ол Тываның аъттарынга ажылдап эгелээш-ле, ол 65 чылда-ла Куңгуртугга баргаш, мында чуруктарым база бар, ынчан тырттырган. Ынчан ол ижерлерим демги бижип эгелээн чүве мен. Ам улустар ам анаа репортажынче кирип каан, мен улустуң амыдыралынче кирген ындыг. Ам чаа ол чонну көрүп чоруурумга болза, оон бо чадап мен-не ындыг черже чоруп турдум. Шуут оон бээр 7 чыл иштинде ол мени ыңай бээр чорудуп келди. Бо-ла Тываның бо хамык черлерин, ооң соонда ол Крайний Север, Верхоянск кырыннары. Ол ам ооң соонда бо 92 чылда ол шуут чазакка шүлээстен чарлапкан, шуут ам ынчан Ельцин база демги дүжээн турган маңаа, ооң Ельцин мурнунда-ла меңээ күрүне сагын тыпкан ол. Ам ынчан-даа боттары-ла ол хамык чүвени болза, бо черлер ол Таңдының, бо Тожунуң демги кожуун даргазынчан Долгар Сагаан-оол Кызыл-оолович, ам бо демги хоочун дарга ам бо. Ол кижи аңаа тургаш, мен артык ол Верхоянск кырыннардан чорааштың, Москвада соңгу чүвек ниитилелдер ындыг чер турганын билбээн мен. Чедип ол черниң даргазын таварып көрген мен. Ооң соонда маңаа келгештиң, ам соңгу чүк-биле шуут телефоннажып турар апарган. Ооң соонда бир улустар бир телефоннап берзелер, Тываның сөөлгү 100 чылда ол агаар медээзи, бо хамык чүвелер, метеосводка херектээн. Ам мында ол метеостанция баргаштың, баарын мындыг ном берген. Ол номундан база ынчап чорудуп берген. Ам ооң соонда бо ам тыва соңгу чүкке деңнештирер чорудуп турган кижи мен. Ам чогум мындыг онза боор, кылып-кылып бээрим мындыг. Ол ном база бижээн ийик силер бе? Тожу? Ийе, ном дээрге ол Тожунуң кожуун даргазы тускай чүве бижип каан. Ол номнуң арнында бижип каан бар. Чүге дээрге мени ном үндүрер кылдыр 10 кижи состав ол. Дуу ында фронтовик, дем орус, арат улустар шуптузу 10 кижи меңээ дузалажыр болган. Ол ынчанган, ооң соонда бажың олурумда ол Долгар Сагаан-оол Кызыл-оолович акшаны кармыктап алгаш, мээң бажыңымга эккеп берди. Ийе. Ол такай алдын черинден-даа алдым дээш чорду. Номну үндүрер. Номну үндүрер дээштиң, та 40 000, 50 000 хире акшаны кармактап эккеп берген. Шаанда ынчан ол номну база үндүрдүм. Тожувус, Тожувус деп ном. Ийе, ийе. Өске-даа ындыг демги номнар шаандагы байдалда үнүп турган. Ам ол номнарны көөрүмге, ол анда колдуунда ол демги түңнели болган соонда, ону кылып турган ажылдарын, демги кайы парлаткан солуннарын бижип каан мен. Ам бир эвес ол солуннар аайы-биле бижиир демги чер болза, дыка солун. Ынчалза-даа ол ам оңгар хөй материалдар бир солунда бээр. Ындыг, ындыг. Тожувус, Тожувус деп ол соңгу чүкке Тываны деңнештирериниң дугайында айтырыгга силер кончуг улуг үдүг-хууңар киирген, аай-дедир чоруп, шупту материалдарны чыып тургаштың, ол бо агаар медээзинден эгелээш, Тожуну шинчилээнден эгелээш, ынчангаш ол мындыг хүндүлүг шаңналды силер алган-дыр силер. Хоорайның хүндүлүг хамаатызын силер 2008 чылда алган-дыр силер. Анаа-ла кылаштап чораан кижиге ону тыпсы бербес-ле болгай база. Баштай ооң мурнунда-ла шагда ындыг конкурс чарлаан турган чүве. Бо кожа демги хоорай солундан. Ол юбилейге чедир. Шаандагы демги кижилер киириңер дээрге, мен ам база киирип турган кижи мен. Ооң соонда демги комиссияның демги түңнээн ёзугаар солун үнүп келзе-ле, мээң адым адап каан болган. Ооң соонда Степан Агбановичиниң кадайы Мария Мария Давыдовна база. Ооң соонда чазакка ажылдап турган Барин, Багай-оол Баринович база. Бо үш кижини адап каан чүве. Оларның аразында шилиир. Ийе, олар-биле кады. Ам шаңнал алыр чедер баарда, мен ындыг ном иштинге кызыл деп демги шүлүк бижип алган чүве мен. Ам ону база аппарып бээримге, хоорай чарыының даргазы Зоя Настаевна ам ол шүлүкке демги өрү база конкурс чарлаан, 2 чыл иштинде шүлүк болду, ам ол бир ам хөй аялга деп турар ыры ол-дур база. Ындыг-дыр, ийе. Шак мындыг байдалдым. Ынчаарда чурттап чоруур. Ийе, кандыг-даа чүве ам черле ажыл-агый түңнелинден, демиселдиң түңнелинден үнүп кээр чүве-дир ийин але. Анаа-ла ындыг шаңналдар-даа болза, бедик аттар-даа болза, кижиге чедип келбес аан. Оон ыңай мындыг чүүл бар-дыр. Силер ам хүндүлүг донор деп аттыг улус-тур силер, Күнзекович. Кажандан эгелеп черле силер хан дужаап эгелээн? Кожуундан телефон келген. Ол авария болган, дүрген барып дыңнадып көрем, көрүп көрем, оон бисти долгаар сен деп, колхоз даргазы. Ам мында дораан маңнааштың эмнелгеге кээримге, ол кижим дыка бергедеп чыткан. Оон эмчилер дораан дидимге, хан херек-тир дээн. Ам чер мен ол кожуунда дарга чугаалаан чүве дээш, мен ону дыңнааткан дээш, редакцияга келгештиң, телефоннаарымга, хан херек-тир дээримге, бо ам бо улустар машинада олуруп тур ол, машина кузовунче олуруп турлар. Ам чаа улуг машина чоруур. Чеде бер, сен башта дужаап тур дээн. Ам ынчаар ол ындыг кижини көрген кижи келгештиң дужаадым. Ооң соонда ону көрүп, оон бо редакцияның улустары үргүлчү меңээ кээр. Чаа, ол чедир ол Тагын-оол, Тагын-оолдуң акызы ол Тээли совхозтуң парторгу турган кижи база дорт кудуп бердим. Ооң соонда эмнелгеге Моолдан келген бир кончуг өрттенген кижи чыткан, ону база дорт кудуп бердим. Оон улустар келир. Оон шуут чаңчыл апарган. Ооң соонда улустар билир, меңээ келир. Ам кайда бир очалай берес ам, чыгып тур, ооң соонда уттундур оон бээр ам бо 2000 чыл чедип турда-ла, бо хан станциязынче кел деп аан, чеде бердим, ам мындыг, бо мындыг дээрзин. Ийе, ам хөй документини дужаап. Хөй катап дужаарга, дужааш. Ам көөр, шуптузун бижип каан турар чүве. Ийе, база ында чурумнуг-ла огай. Кым, кайы кижиге ындыг ат тыпсыраар. Шуптузун бижип каан. Силер ам бодуңарның ханыңарны дужаап чорааштың, та чеже кижиниң амы-тынын алган силер. Көрүңер даан, база кончуг улуг буянныг ажыл-херекти чогудуп чораан. Ам чүл анда бижип каан, 70 хире кижи. Ам амгы үеде кылып турар чогаал, бижип турар ажылыңар кандыгыл, Кара-Күске Күнзекович? Ам бижип турар ужун-ужундан ам болу бергенде чугаалаар дээн болза, ындыг-ла ыйнаан. Кылып шыдавас, утка аартып апарган көңгүс. Шак мындыг бе. Өске-даа кылып турар ажылдарым бар ам. Ам район мажору деп мында көөрүм база бар чүве. Ам кылып турар ажылдарым ам-даа бар чүве дийин ханы. Ам ылаңгыя бо чылын сугузамдыкка, ам бо хүннерде база ам район база бар болуп турар. Ам ол чүвени кылдына берген деп болуп турар. Адак дээр бо эмчим база бир эмчимге чеде бердим-не, 1994 чылда Сомалидан 3 хонук лыжалыг халдып келген школа чурук. А мээң эмчим болуп чүве-дир. Ам чаа ол эмчимге ам чугаалай бергештиң, ам ол улусту катап чыып алыылы дижип тур бис. База дыка солун. Ийе, менде бо чуруктар бар, ол улустуң, ол 3 хонук халдып кел, ол улустарның ам ол чеченец школа чурук болза, Москвадан телефоннап турар, бо уруг база мында, мында база уруглар бар. Ынчангаштың ам бо март сес таварыштыр маңнажып келген бис. Ам ооң бетинден бо чыглып, ону база чугаалажыр. База дыка солун. База чугаалажыр деп тур бис, ийе. Бо кончуг соок эртип. Мен чаа артында 1942 чылда ол соонда фронтуга апарган ол кижи-биле кады чоруп турдум. Тывадан. Самагалдай школазының школазы турган шак ол үеден. Ооң соонда 42 чылда ол улустар халчып каапкан, ынчаар ол 42 чылда халчып каан удуртукчузу тывалар. Ам фронтовик, ам ол кижини эдертип алгаш, ам ол улустарны ынчан чоруп турарым ол дээн. Дыка солун ажыл-дыр, ийе. Ам мындыг аан, мындыг дыка солун, силер ам кышта чайда дивес чадаг-терге мунар-дыр силер. Дыка солун аан, ам мындыг бо улуг назыныңарда, бо Кызылдың кончуг доң кудумчуларында чадаг-терге тээп чоруур кижи чок чүве дийин аан. Ол дыка солун. Мен кылаштап шыдавас чүве, ам ынчангаш ам адак дээрге илип алгаш чоруур. Чүге дээрге мен ам кызып болза олуруп турар мен. Ам аргалыг үргүлчү мынча олур болзам, таажырар. Ора дээр шуут хоржогон. Ам чаа мен ол, ам оон чарлаар аргам чок мындыг. Ам чаа чадаг-терге дээрге ам ол лыжалыг хап турувуста, бо Кур-Чер суурнуң школа директору кым, Мүрзү, Мүрзүевна, Мүрзү дээрге мен шаанда кады өөренип турган эжим база. Ооң уруу аңаа-дыр. Ол үрде Кур-Черден чорааштың, Эрзинниң тарлашкан эдер чадаг-тергелиг башкылар. Чадаг-тергелиг чедип кээштиң, ооң соонда кээп турганнар. Чадаг-тергелиг оон ол Элегес совхозтуң бо аразынга-даа чоруп турган улустар бар. Ам бистер дээрге Чадаг-Терек бо хоорайны долгандыр бо дагларны кезип тур бис. Эрткен чылын болза келген, бис артында үш кижи, үженивистиң харывыс 220. Оон соонда бистиң чыл база шаанда, эрткен чыл шаанда бодап турдувус. Ам база чаа чыл келген, ам тускай чыл база, ам планнап турар планывыс бар, ам-даа баар черлеривис бар, база Чадаг-Теректиг чоруп турар шак мындыг бо. Ындыг-дыр. Чадаг-Терек болза организастап тур бис, хоочуннар база билет база кылдыртып алдым. Мындыг, ам бо Мартык-оолдуң улуг санаалыган мындыг юбилейин чуур дээштиң, ам бо өөрүнүм-биле манап тур мен база, шупту Чадаг-Теректиг баар, баргаштың Чадаг-Терек, ол сцена кырынга-даа болза Чадаг-Теректиг барып маңнадыр, даштыкы хамыктарны олуртур, ол өөредир. Ол тускай-даа общество кылып турар бис. Дыка солун. Ынчаарга ол Чадаг-Терекни ам белен-селен мунмас улустар база, шыдавас улустар база бар чүве-дир аныяк болза. О, бистер ам бо Томас-ла кады ам үргүлчү, башкы Томас Чадаг-Терекке чок. Мээң Чадаг-Терээм мурнуу айлап бошалгаган чоруп турган. Ооң соонда келзе-келзе Томас үш Чадаг-Теректиг. Ол эң сороксунан садып алган. Парадта киржир 100 Чадаг-Теректиг кижи чыгар дээштиң. Ол эфирде чарлап турар, муңгарай хөй улустар чыглып келген. Ол Чадаг-Теректиг улустар эңмежок чүве-дир. Чогум соонда чоруур деп турувуста база барганым. Чогум, Күнзевич, Чадаг-Теректиг улустар хөй чүве дийин. Ам ол улустарның назынын алырга аан. Ол колдуунда аныяктар, бичии аныяктар. Аныяктар. Ам бистиң, силерниң кол чүве дээрге мынча улуг назыга чедир кыжын безин теп чоруур улус шупту чугаалажыр. Эрткен чылын ол Бай-Тайгага бардым, Бай-Тайга. Шупту ону чугаалажыр. Клубка чугааладым. Чаа, мен болза ынчан эрткен чылын 86 харлыг турдум мен. Мен 86 харлыг кижи-дир мен. Чаа, 86 харлыг чажыттарым, Чадаг-Теректиг кым бар, чоруулам дээримге, чок, хоржок улустар. Чок, эгенир. Ийе, ынчангаш ам силер ам бүгү назыныңарда олут-орбан чыдын чытпайн ажылдаан-дыр силер. Карааңар көскү, кулааңар дыыжы, холуңар дыңзыг, будуңар быжыг болганындан бо мынча назыга чедир чурттап, ажылдап, амыдырап, ам-даа ол тура-соруңар читпээн, ажылдап, амыдырап чорууруңарга бис өөрүп, силерге ам кадыкшылды күзеп тур бис, Кара-Күске Күнзекович. Моон-даа соңгаар силерниң ам бодап алган ол ажылдарыңар бүдер-ле болзун, шупту чүве эки болзун, дамчыдылгавысты мооң-биле доозар-дыр бис, менди-чаагай болуңар. Ол шупту эки болзун, кол чүве күзел, күзелдиң бүдери. Шын-дыр. Кара-Күске Күнзековичиниң солун чугаазын дыңнап, өөрүп четтиргенивисти илеретпишаан, моон-даа соңгаар бистиң дамчыдылгаларывысты көрүп, сонуургаарыңарны дилеп, силер бүгүдеге амыр-тайбыңны, кадыкшылды күзеп тур бис, хүндүлүг телекөрүкчүлер.